ni joint chairperson tai chairperson khorok noi chini chairperson Pavitra Bhakti Jamatia madam tai joint chairperson Sindhu Konna Jamatia madam borokno ani borom tai khulumung yafaro tai haino hai advisory committee ni joto members tini oro sok paijak chini madam Momota Deb Burma madam Gautami Rai madam Rekha Koloi amahai khlaino kebang ma chini leaders senior leaders rogoro sok paijak jotono nang borom tai khulumung yafaro abuni logo logewo chini central committee ni vice president rok belai khano kasrang khlai oro samung khlai tongo chini madam Kajoli Rupini Deb Burma tai chini madam Dinarani Deb Burma tai chini madam Budoloxmi Deb Burma joto vice president rok tini ang korowoi tongmani rok tongkhainke norok nakardi joto vice president rok no ang ani khulumung tai borom yafaro tai abuni loge loge wono ani colleague joto central committee ni GS tini oro 4-5 jon joto no tongbayo chini madam Gita bishes khlaioi tini ni chini o program ni convener thuya chayawoi khlaioi o program no success khaina ni bagoi jeng tini LED screen naharmani bo chini president madam tai chini convener chini madam Gita tai chini bo central ni bo general secretary borok ni saitok mungni bising tui khlaino chung tini o program no naithok khlaioi LED system khlai chung oro success khlai mankha abuni bagoi borok ni bagoi chini convener ni bagoi specially pal khai chung yafa khorap layanu tini buri rok ni sal chung buri rok no appreciate khainai buri rok ni kokno no chung tini salainai tai kaisa kok chini oro central ni ngoi joto secretary stroke Hainai tongo ani colleague GS tong ni bumung ang tai joto ni khusuglia bishes klayoi chini senior chini madam Sibanjoli Deb Burma bobo chini general secretary tai energy Devi Tripura Kalpana Tripura amahai khlaino chini joto GS tok tini oro sok paijak joto no ang lamsogo khaku furbaikhe hambai boya faro abuni logo logewo haino hai chini central ni secretaries joto secretary stroke ang bumung khusuglia joto no pal baksa khlai ani hamjak ma yafaro tai khulumani yafaro tai joto central ni member stroke hasal sampani joto phainai rokno haino hayang lamsogo district ingoi president district president tai vice president ngoi phainai rokni bumung no chung khuyawoi tongai manlia tamni bagai hinba borok central committee ubo ama haino vice president tongoi thangmani khorok noi chini tini dignitary sokpaijak chini khwai district president chini madam Binamala Deb Burma bonoba ani borom tai khulumung yafaro abuni logo logawo Gumoti district ni vice president chini madam Ati Jamatia bonoba ani borom tai khulumung bo khoroksa women's society o commissioner samung khlaijak brui haifano tini boni kokno chung appreciate khainani nango tamne bagai hinba chini bosongo women's ni tuyoi women's no tuyoi ain no tuyoi kanon no tuyoi saimanai khorak busukle tong belai khena kom fiaba khoraksa khuruksu tongmani no chung at least jorarioi mai aphano borong ni bumung no sawai phano chung appreciate le chung khlainani dorkar tongo tan bagai hinba bo chini burui chini buma chini besa jotono chung burui besa abuni yagulo haino hai South district president tai age central ni general secretary tongoi thangjak tabu bono district president hisabe rohorjak TWF ni chini madam Sopnati Riang bobotini oro phai sokpaikha anchor bo khai tongo norok jotono siniwa bonobo paiflaya hambai tai amahai khlai jodi angkuno karjagoi tongmani rok tongoi mano karjagoi tongmani tong khaino rok na kardi tai abuni logo logewo joto ADC constituency 28 ta ADC constituency ni bisingtui je sok painai rok joto EM MDC sarsong amusuk klayoi help khayoi chini buri rong tini oro khom klayoi tu mani bagoi ang paiflaya hambai runani muchungo tai oro haino hai hambai runani muchungo chini je ADC constituency wise ni joto buri rok
block wise khawai manya kho I mas ni bisingo no chung block bo khalainai tai aboni yagulo chung plenary session bo khlainai by state conference TWF ni khlainani hinoi chung kok sajak Maharaj bochuno dagijak chini president madam no dagijak aboni bisingti no chung khlailai mane dike thangnai 28 ta ADC constituency ni baire phataro je tongnai rok tai bo haino বিশেষ khlaioi je GP general area je jagao MLS krui je jagao EM krui je jagao MDC krui amhai je phainai rok nobo joto buri rok nobo ani khakufur khapangkha rohoro norokno ani hamjak maya pharo tai abuni yagulo tini chini oro dignitary stroke joto phai manjak nai rok no haino hai ang hambairunani ton bagai hinba tini tai khoroksa chini madam advisory members chini madam bumung sekisa koi thangka chini madam alma bonoba ang pai playa hambai kabangma salni ulot tini oro phai nugoi mankha ang belai khano khatong thogotai khasrango haino hai chini bisingo tabu khaino sokpaijak turuk thangnai samani dige chini bisingo phai sokpaijak chini burini ingoi chini honorable MLA madam chini madam Swapna ba ani phulumung yafaro bobo tini oro phai sokpaikha tai boni kogrok bo chung tini khoroksa MLA hisabo chung kicha khanalainani digi thanglainai ulo jorani bisingtui khlaioi aboni yagulo haino hai chung loge runani bagoi chuno phaika chini EM sar bo thangpaikha already fiaba chini bono hambai rusuni ruoi kulpaya aboni yagulo jotto EMs MDCs tini oro sokpaya rokbo hol kuplum khlaioi borok rohormani bagoi jotto MLS rokno ba ang haino hai hambai runani muchungo tai tini oro phai je upostit je tongnai chini ex EM chini Chandrojoy Rupini sar bonobani haino hai borom yafaro tabuk chini present EM chini Boboranjon EM sar chini Boboranjon riang bonoba ani khulomong tai borom yafaro tabuk oro sokpai mani bisingtui khlaioi tai borong no chung borom bo yafarnai tai chini ex minister chini Mebar Kumar sar nobo belai khana pai flaya hambai chungno loge re phai mani bagoi chini bisingo tai khoroksa phai sokpaijak chini bo phayung mano fiaba bo khoroksa university o khoroksa lecturer bo khoroksa sadaron lecturer ya chini dofawo khoroksa degree khlaioi paijak chini sar Sunil koloinobo ani paiflaya bo bonang ani khulumma tai hamjak maya pharo bo khoroksa doctorate bono tini oro chungman mani chung buma rokno buri rokno tini tamo hne kok kasarnai borong ni bisingtui chung tini oro khnawai mannai aboni bisingtui taibo haino hai phai sokpaijak chini ex MLA chini Rajeshwar sar bonobo paiflaya hambai khakufur bai ani khulumung yafaro amahai khlaino norok chuno loge ruoi tongmani bagoi norokno hambai rusuni ruoi kulpaiya tai aboni yagulo haino hai central ni ingoi YTF ni chini president bonoba haino hai borom yafaro chini sar Suraj Deborma bobo tini oro phai sokpaijak general secretary chini sar James Deborma borok no bani khapangni hamjakma tai chobani chiba yafaro haino hai hambai runani muchungo YTF ni ingoi Khwai district ni president chini sar Prosmith Deborma bobo oro tini sokpaijak tai khoroksa haino hai sokpaijak YTF ni block president chini sar Lemon Deborma borok sikla phano buri rongno loge re phaimani bagoi o sikla rongni bagoi chung pal baksa kai waisa yafa khorop laya nung phaidi belai khana hambai tai amahai khlaino chini tini oro media stock tongbayo jotono no tini program cover khai tongmani bagoi norong jotono ang hambai runani muchungo tai amahai khlaino chung chini buri rok chung busuk joratui nukhung hukung no samlogoi tini ni osalo nok nukhungo besai besano samal riwoi baksa buri rok tini o program no orom machangrinani digi
sabta khayoi nok nukhong yakaroi oro Agartala tawono tongphainai buri rok bot chini bisingo tongoi tongo aboni bagoi buri rok ni samung bui nukya phano jong siwo jong bumarok jong bahai khlaioi manage khlai chini nok nukhung no chini basai basano jong bahai khlaioi manage khai jong khoroksa buri borok kaham ungoi basanane nango chini dophawo chini jatiwo nok nukhungo buri kaham ungoi khoroksa basawoi mankhai bo tini dophani bagoi bo basawoi mano aboni bagoi no chini nukhungni hoiteno chini sinimung phayo jong buri rok chini sinimung kangkai chini nukhungo no jong basa butui rok no bo jong tini kisiwo thuoi keran khlaioi basano jong kisi jagawo basani sutui sakawo thuoi jong basano keran khlaioi phaimani chini din tongo belai khana khamo jorawo fiaba tini tongthok mane din fiaba jorawo hingkai emotional ngai thango tamne bagai hinba buri rokni kosto jong achayo khoroksa buma buphani bisingtui khlaioi buri ngai basa achai phayo aboni yagulo jong nukhung phokong khawoi kumun jagawo thangoi tai kaisa songsaro tai kaisa nukhungo thangoi jong adjust khlaimanai burui abo thung tongmani kok ya haise a buri rok asuk adjustment krung asuk adjust khlaimanoi tini nukhung khawoi basa butui khayoi bakrajuk bakrano palioi pusioi chini gun abo jong abo tulona khlainani moton ya bukhugrok aboni bagino jong jotono jane jora tui jane gun tongo haise chini gun abo kebo nuhuria ekmatro ishor bhagavan nuhuro ebong chini nok nukhongi chini basai basarok sawai mannai basa kaham ungkhai tabukni I jugo basa kaham ungkhai sabuni bumung bufani bumungo umok phanani basa hnai jong bumung jago asuk khai chini kupal buri rongni kupal phiaba basa hamyang khai o bumani furungmani chaya hnai jong yasi surjak mani tongo aboni bagino jong buri rok jong taibo thanjangoi bakhana phnangoi jong bo jagawo borok bai avoid khlaijak bo jagawo jong divide khlaijagoi tong abono jong buri rok sinani nangnai saimanani nangnai aboni bagoi chini buri rokni gunaboli abo sawai kulpaiya haise aboni bagino joto phainai rokno ani chlai taibo nangkuk mani kok ulo taibo nangkuk mani kok norokno sawai khnarinai taibo chini dignitary stroke phaijak tabuk bo haino hai jong risha rimani digi thanai tabuk jara risha manya khorokno jong ringnai chini dignitary stroke chini representative rok je phainai rokno jong ringoi sari oi borom rinai tai ang asuk kok kolok salia ani uklogo kok sanai rok kebangma kok kaham norongni beskango tubui phaijak tongo borok norokno kok kacharnai asuk nong situng jotono na hambai happy International Women's Day hambai